Hey, what's up gengs? Kembali lagi di channel gua, Andrew Daniel. Kali ini gua bakal bikin video tutorial O. Eh, Bikin O kata orang sih susah ya, tapi gue bakal bisa bikin lo jadi gampang ya kan. Langsung bisa, langsung jadi O-nya. Yang pertama lo harus punya mod sama RDA. Sesuai dengan video gue sebelumnya, gue pakai Hexom, RDA gue reload. Nah, kali ini gue pakai liquidnya itu gue pakai satu ya kan, liquid satu ya. Kalau lo tahu liquid golden ticket, nah mirip-mirip ya rasanya, coklat gitu ya. Nah, kali ini gue mau ngajarin kalian, bukan ngajarin sih, gue nggak terlalu jago juga ya kan buat O. Gue cuma bisa aja, menurut gue bisa aja bikin O. Nah, setahu gue kan orang-orang pada bilang bikin O tuh caranya ada 3 ya kan. Yang pertama itu pakai batuk, yang kedua lidah, yang satu lagi apa ya, lupa gue. Pokoknya ada 3 orang-orang bilang 3 ya, tapi menurut gua yang paling gampang itu pakai batuk. Kalau pakai batuk itu jadi pas lu batukin itu jangan terlalu pelan, jangan terlalu kenceng ya kan, sedang aja. Yang pasti pas pertama lu buat mulut tuh jadi O, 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 O. Kalau kata orang-orang sih apa, mulut lu dibentuknya kayak, ya agak kasar ya sih, nggak apa-apa lah ya, bentuknya kayak bool, mengkerut gitu dia. Nah, kalau udah bikin mulut lu jadi O, terus lu batukin deh suara gini, lu sedang aja, sedang, jangan kenceng jangan pelan. Kalau kenceng O lu ancur, kalau pelan O lu letoy. Jadi sedang aja biar O lu bagus ya kan, bagus lah ya istilahnya buat pemula mah. Bagus, udah seneng, langsung seneng pokoknya, langsung gak bisa tidur malamnya bos. Oke, langsung aja kita contohkan, praktekkan ya kan. Kita praktekkan. Gue pakai liquid ini gila, baunya enak banget bos, kayak minum susu coklat gitu. Langsung aja kita praktekkan. Sama, kan gue udah bilang ya, harus punya vape dulu ya, biar ada asapnya aja. Nah, pertama ya, pokoknya lu buat O, bentuk mulut lu O, abis itu dibatukin sedang aja, jangan pelan, jangan pelan, jangan kenceng, sedang aja. Ada batuk ya, jangan kenceng jangan pelan, itu aja. Intinya jangan kenceng jangan pelan. Oke, sekali lagi nih gue contohin. Yang pertama, lu jangan menyerah ya kan, karena bikin O itu katanya susah. Gue juga belajar bikin O lumayan lama, hampir 2 bulanan, selama gue 2 tahun nge-vape ya kan. Gue nge-vape udah 2 tahun, tapi bisanya baru-baru ini doang bos bikin O. Yang kemarin-kemarin mah cuma gaya-gayaan doang nge-vape. Kalau sekarang-sekarang ini lebih pengen ke triknya aja. Pokoknya bikin O itu gampang ya. Pokoknya gue udah bilang, bikin O itu mulut tuh harus O, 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 O. Habis itu lu batukin, jangan kenceng jangan pelan. Pokoknya rumusnya ya, istilahnya kalau matematika, jangan kenceng jangan pelan. Pas lu batukin ya kan, jangan kenceng jangan pelan, intinya itu aja.
Oh, lu bakalan bagus bos kalau buat pemula ya. Ah, ntar kalau lu udah jago, lu bending dia tuh arah O nya mau serah lu mau kemana. Ya pokoknya begitulah pokoknya cara bikin O ya kan. Menurut gua sih nggak susah ya kan kalau mau belajar. Setiap hari megang vape aja deh kalau mau bisa ya. Ya gue cuma bisa ngasih tahu gitu doang karena menurut gue ya paling gampang itu bikin O pakai batuk. Pakai batuk lebih gampang ya kan. Terus caranya juga mudah. Kalau pakai lidah kan lo harus pakai dorong lidah lo, ribet lah ya menurut gue. Lebih gampang bikin O pakai batuk. Oke deh, segitu aja dah gue ngasih taunya ya kan.